Azul. Abrid-agi, nxedm taɣect n Ɛemmar Ɛebdennur, deg s-iqqaren Dda Muḥ s Zmira. Donc, teṭṭsem kunwi, netta ur yezmir ara ad iṭṭes. Allez, c'est parti. Taɣect-agi teshel, yernu ur tt-tettqelib ur yelli, yiwen le rythme kan i tesɛa. Donc, on va essayer de le suivre. Donc, la guitare, accordage standard, normalement, i taɣect-agi, yessexdam akka lnote-agi, ar dagi, normalement, balak ɣelḍeɣ, je sais pas. Allez, c'est parti. Voilà, zeɛma tṛemarkim, taɣect-agi tettwakkat s sin lexyuḍ, donc juste wagi, donc dagi, dans le vide, la note-agi n dagi, akked tagi, akked le vide. Donc en tout tesɛa yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, cinq notes. Ma tt-id-nawi s ttawil, s ttawil. Bon, ad d-ɛiwdeɣ vraiment s ttawil, s ttawil. Voilà, bon, ben, elle est vraiment petite, taɣect-agi, donc voilà, saḥitu, et puis à la prochaine.